Freitag, 16. August, 18.30 Uhr, Volkswagen, Volksparkstadion, Hamburg gegen Bochum, 1 zu 0. Daniel Heyer-Hernandes, Jan Germart H., Rick Van Dutrokelen, Tim Leibold, Gideon Jung, David Kinsasambi, Hermie Dutzerk, Sonny Kittel, Andrian Fein, Lukas Hinterzerk, Bakari Yata, Manuel Raimann, Janilo Zorares, Simon Lorenz, Saula O. De Carli, Amel Bela Carab, Sebastian Weier, Antoni Lola, Song Jung Lee, Tim Willand, Vier, Vitali Van Nelt, Silvieri Kinfola, 23.04 Uhr. P.O. P.O. P.O.